Apakah kamu tahu ini mesin apa? Ini adalah mesin bubut konvensional, alat serbaguna yang digunakan untuk memotong dan membentuk benda kerja dengan cara memutar objek terhadap pahat. Fungsinya sangat beragam, mulai dari membuat permukaan silindris, ulir, hingga tirus dengan presisi tinggi. Cara menggunakannya, pasang benda kerja di cak, atur kecepatan putaran mesin, dan sesuaikan posisi pahat. Dengan kontrol manual, Anda bisa menciptakan komponen yang presisi, seperti poros atau alat-alat mekanik lainnya. Mesin ini adalah andalan para mekanik untuk menghasilkan benda kerja dengan kualitas tinggi dan bentuk yang sempurna.